Silehodame tu saluhut bangso. Atik pe menghadapi pandemi COVID-19 sia dope hita satu tikion. Marlas ni roha do hita di pesta pardingotan. Hari hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus sadarion. Di bagasan las ni roha si songoni. Hupa sahat hami matuhamu. Selamat hari Natal madihamu. Las marohata. Ay nungaro si palua hita. Di bagasan uduk doho serep miroha. Tapahibul marohata marsaor doho Yesus nang tubui. Asa tung sikop las nirohata marede mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumapalangit dohot tanoon, amen. Dungi gabe daging mahatai, jalamaringanan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huida hami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada nasian amai, gok asini roha dohot hatuaon. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale amanami amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Na tubuh di huta Bethlehem. On mataon paduahon hami makalason hari hatu tubum. Ditongani pandemi COVID-19 sia. Sai pinuji maguarmu nabadiai. Ala nong ditikir ho hami bangsom. Ditogu-togu hodo hami sian haholomon tuhati uron. Jala di padomu hodo hami. Na holang sian ho. Gabe saur musedot ho. Gok halalas niroha do hami alani. Saya jalo mahamuliaton ni rohanami. Naung tinopotmu marhite-hite anakmi. Amen. Sia
tangihon hamuma patik ni debata. Imana tersurat di Filipi 2 ayat 12b. Mardongan biar dohot lomos ni roha. Ulahon hamuma haluan muna. Atong rak mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata. Sai pargogoi mahami. Mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Bagasan uduk doh serep ni roha. Tatopo tima dosata di adopan ni debata. Martang yang mahita. Ale Tuhan para si roha na sumurung. Ni ojar ni holongmu rodoho tu portibion. Sorang diinganan na lea lama kokop hami. Gabetiruan di hami. Asa maroha panguluhon hami maradopon dongan nami jolma. Alai si pata say olo do pemian hosom dohot late ni roha di diri nami. Sian hasanga pomi doho tua tu portibion, lau paluahon hami. Gabitiruan di hami asarade hami tua sian akka hajonjongan nami. Mangaranap dohot mangurupi akan napatut urupan. Lumobi alani pandemi kopi 10 sia. Alai si patah hisu dorohan nami manatap dohot manarihon. Akan nagale dohot namet-met. Hape nungan didok hatam. Asa gabi halak para si roha hami. Songon ho para si rohai. Roma ho mangingani hami. Asa merlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin ni roha. Asa unang tulak hami. Say tangihon mahami. Ala ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasesani dosa. Ai songono do holong ni rohani debata tu portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling nililing na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen.
hatani di bata turpuk di pesta parjolo parningotan, hatutubuni Tuhan Yesus sadarion, imana tersurat di Yesaya 62, ayat 6 saro di 12, tajahama marsikat soring di ayat 12 rak mahita majahasa. Nunga hudokon tu atas parikmu, ale Jerusalem, aka parjaga manipat ari manipat borngin, toktong dan ngolosip nasida. Hamu ale akan apa singoton Sion tu Jehovah, unang tung marpasadian hamu. Nunga pola maruari Jehovah tu siamunna doho tu tangan ni hagogonna. Nasotu pabe lehonoku emem panganon ni akamusum. Jalan nasotu pabe inumon ni halak sileban tuang anggurmu. Naung hinalutonmu. Ruar mahamu sian aka harbangan, sai pahornop hamu dalan dibangsoi, paletes hamu dalan balobungi, paduru hamu aka batu, patidang hamu ma partonggol di tonga-tonga ni aka bangso. Rak mahita, jadi goaran ni halak manasida bangso nabadia akan apinaluan ni Jehovah. Ima sahatna martua doakan natu mangihon hatani debata jalan nau piopsa. Amen. Dakon mahaporseaut tai, songon na hinatidakon ni dongata sa haporseaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosa, na tu mapalangi dota. Au porsea, ana ni debata. Imana tinubuon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di Perbadia. Ado orang sohabubuan, ido tuhatna, na tumauh na bernit, di pangumuman ni selatus, na mati terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tuan muatoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudur tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana paimamulak sogo tu tanoon, manguhungi halak na mangulu dohot na mate. Au persea di tahun di Perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria to panihala Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihataina mandok, mulak mangulu. Amen. Sunggul-sunggul di hita parjolo, pasaton pelean hita non, dung sidung ma. Dung sipul jamita, jolo marede mahita 2 ayat. Paduahon, Minggu 26 Desember 22 sada, ima pesta parningotan hatutubun itu hata Yesus Kristus, patupani huriata do parmingguon songon nasomal, pukulonom
pukul 10, pukul 10 toluip, pukul 10:30 dohot pukul 10 sia. Parmingguan pukul 10 sia, ima pesta Natal gabungan sude week. Song nima sunggul-sunggul dihita. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikira munabi. Marhite-hite Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadamang dainang hahanggi ku pinaribot di bagasan goran itu hatta Jesus. Hurian itu hatta na merminggu di ruangan Lukas, di ruangan Timotius, di lantai 2, di pataran ni garejata atik pedang sikop situtu parhudul muna. Sunguni manang damang dainang nama dohoti permingguan marhite live streaming manang didia pehitan waing maringan. Sian nasa lasni roha dohot holong siya tuhatai mewakili sudi padita situa parhubas di huriata. Hupasahatayu matuhamu sudi yaka amanami na walongi hami ruas ni huria selamat Natal madihita saduhutna. Marsaur mahita dohot hatan itu hata sian Lukas bidu 2 ayat sada rodi ayat pitu sungonom mahatana. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus. Ikon suratan nasa zolma di gom-gomanna. Pamilanga perzulumai uzu di gonggomi si Kirenius tanu Syria. Jadi borhat masa sudi asa disurati ganup tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph, nasian Galilea, sian Nasaret nakok tulua Judea, tuhutane si Daud namargowar Bethlehem, alas ya poparan
Zala margani si Daud ibana. Pasurat to diri na rabdo si Maria. Orwan nai naung gabi-gabian. Jadi dina di sini nasida gokma ari ni hanguluan na. Ditubuhon ma anak buha bajuna. Di borhosma. Di peakom matu baga sepanggagatan. Ala swadong inganan na asing. Di permianan nasida ima sahana hurian itu hatta marulup-ulup todita di minggu Natal na perzuloon ala di juhon mang merhitete mani huriatta di sadok hakabipi babua Kristus dohaluau ni sadok portibion. Naeng garis bawah hata padohan portibion. Dada haluaon na sektarian, haluaon sesekelompok, alai haluaon ni sadok portibiodo, nabinuan ni tuhatai. Songo dia mahita makangoluhon pabuah Kristus haluauta dinguluta sinuaing. Gabi tersunggul turoha barita na sinurat ni Van Grunen. Taringot tu tulu hauna balga na bulun. Jadi marsaritra ma tulu hauna bulunon. Hirahita na tulu manwaing hau nau bulun nau balga na tumibbo di sadok portibion. Marsaritra majohita dia ma sita-sita tahaduan molo dipotong zolma haduan hita perhauna buluni. Dungi diberitahon si Grunen ma narasi ni tulu hawi Roma hauna perzulu yang guau molo songonon balgani dagiku hauna bulunon mat saya si hol si tuturo hakku molo ikut ditikina tabau ni zolma ma au hauna perzulu na bulunon ikor raja manyan nama Mongol hawi jala hirim rohaku gabi patupaon nama au gabi podoman nyaka raja dungi haho yaho hau na paduahon au petonggo sokoni huhirim molodung dipotong zolma haduan au hau na bolonon ikon gabi hau inganan ni istana laho memproklamasihon barita taringot tuhara zauku di sadok portibion dungi Roma muse hau na patuluhon aupe balga si tuturo pakirimokku molodung dipotong zolma haduan hau diriku na balgaon ikon gabe restoran na bulu si tutuma patupaon na jala karaza mamangan di tonga-tonga ni restoran ni dungi Roma musai raja Van Grunen dilanjut tu manarasi i rap dipotong matuluca hau naking. Na parzulo madok gabi hau nabulun songon istana inganan niya karaja. Hape taksaut
Ay gabi dipotong mahaw na perzului. Mabahin parau-parau na memet. Jaido parau na memeti maamang lianay yaw. Songonom mabalagakku, songonom mabulukku. Hape holang gabi parau na memet mahape patut di diriku. Alay Peter marhusi ma naridongan na madok unang memet rohamda. Ay raja do nama makke parau dirimi. Bakar raja ni sadok portibion. Raja ni sadok raja. Nama maritahon barita nauli. Marhite-hite hau dirim di parawi. Dungi lasma rohana. Ay Jesus do hape na idok nga nama makke diri na hawi. Inganan na marbarita nauli. Di sadok portibion. Sian hau na meti. Sianido Jesus madok sapak komatu na ubagas. Asa dapotan akadeke. Saluhu na naporsaya di Kristus. Nakaning menyesal lo ibana lagay biparaw na met. Alay dung gabi diboto ise jolma. Na Kristus do na mamakkay iba na marbarita na uli dihaw. Na met parawi gabi marulupulo matod dina. Sunguni mado na paduahon leanay awali Tuhan. Sungunom mabalagak kuhaw na bolon. Hapay konholan haw na barak ma met dua. Zalay kon sila konon na mazol matusi. Dungi dinarasihon van gurunen ma. Pabuasian silangi na lea di rohanai do Jesus madok mauasaw. Sianido Jesus madok ramoti idi inang mi idi amang mi. Sian silangido Jesus madok tu persahat na di siamunay sadarion rap dohot auho di paradaiso. Nang pelea di mulana di hilalay bana. Alay gabi marulupulo botod dina. Aydang sembarang Kristus zol mahape na dilohot tot tuhaw na paduahoni. Sungunima mo sa narasi patuluhod di bahen gurunen. Haw na patuluhoni di tabazolma di tukangi gabi palaka. Bahasa Indonesia palungan. Tetapi sebetulnya yang lebih pas terjemahannya bahasa Batak ima palaka. Inganan ni pinahalubu mangatos si panganonna ima palaka. Nyope haw na patuluhon o tumatangis maon leanay. Ikon gabi palakkan ipinahalubo mau hape patupaon na. Hape soy na mabalga na aw, soy na mabonggala, soy na mabulon na. Alay dung di narasihon marhite van grunen, iya poso-poso na dipapeak, dipalakai, tang zolma biasa, alay poso-poso. Anak ni Tuhata Jesus na tubo gabi helon sa dok portibion, gabi marulupulo matod dina. Hita ma manudo tarsongon hau na dia mahita nuaing. Nang pe songo palaka lea di rohani zolma, alay mo lo tubo di bagasa palakai, inganan hatubuan ni ma Jesus Kristus poso-posoi. Dangadong na mumpibangi guklas nero hatta marhite-hite hatu tubuh ni Tuhata Jesus di bagasan sadarion. Hurian itu Tuhata tabotodo di tonga-tonga ni fakta sejarah namat say rosu jala
posisi tutudo Jesus seorang. Di tengah-tengah ni suhu politik Kaisar Roma, di tengah-tengah ni ketatna sensus penduduk, doh dunia na sedang bergejolak. Di situasi na songonido Kristusi tubuh di Portibion. Jaidang tubuh Tuhan Yesus di sana situasi na normal, situasi na merdame, situasi na dengan suhu politik. Alai dalam situasi na sangat luar biasa bergejolak. Tubuh ibana laho mabuan haluaon di tengah-tengah ni ragam akka namasay. Sa sitongan nga somal na tazaha turpuho nakamanginangat tikisikola minggu hita bahkan nunga tapil naking sabil huzaha turpukon arong ko na butong mangapil sa dayna hubigi me suara na ibariban dungi Roma ujui paretas yan Kaisar Augustus pamilanga perzulu di gonggoman ni si Quirinius hado lapatan niyo. Parzolo patuduhon pabuan nama saon ikut tutu si tutu masa di bagasa sada peristiwa sejarah na real di tengah-tengah ni hasya ngano. Idolas nerohata dang fiksi dang karang-karangan dang angan-angan barita haluaon na binuan itu hatai. Alay na rodo ibana ni sada pertikian na real si tutu mabuan haluaon tu sadok Portibion. Jadi ada songop pengama politik na jo di TV markomentar na perpudion Alkitab itu fiksi angan-angan. Apalagi anak-anak muda banggalah punya Alkitab yang real terjadi dalam sejarah. Kristus lahir dalam sejarah, dalam sebuah situasi pemerintahan yang sangat bergejolak. Kristus lahir membawa keselamatan bagi kita. Alaniha munak kadamang nang dainang di jode batado hita sonari perzulu mangukap rohat taganub gabi inganan hasorangan ni tuhatay. Di jode batado hita nuang ganu mersada-sada mangukap rohata gabi inganan hasosorang ni raja na tutu si tutu haluaun na tutu si tutu hudok songon na ninok ni Agustinus tidak ada gunanya Kristus lahir atau diperingati ribuan kali di Bethlehem kalau dia tidak lahir dalam hati kita masing-masing. Jadi kontubu tu hati sonare, komarsinodang ibana, ikom makirdop-pirdop bohi ni Kristus nang tubui di bagasar rohat tabi. Dangulak kinot tabi son namasa di Bethlehem dang adong inganan. Dangulak kinot tabi di Jabanon son na masa di Bethlehem sudah pitu sordak, sudah pitu tutup. Alai gariada hita nama sonari komangukap pitu nirohatai. Inganan haso sorang ni tuhatai. Patuduhon las nirohata do guk nirohata lau majakon ibana. Hita na naman yang mabuka rohata marhita ingana perkarezuata. Inganan hatutubu ni tuhata. Hita naman ay kung mabuka bagas na rohata ganup, gabi inganan haso sorang ni tuhatay. Aw yakid do sudido hita dito nga to nga ni bagas tabi, mga lohoton, bunga at fen, ima lingkaran,
dipittu ni jabut tabi. Manimal tulu maknani sa sitonga na subuy salpun niya marhiti-hiti na talon. Parzulo anong goy si lonceng paingot ton hita asaw ng lalap jalay ko tinggil tumangihon hatan de bata. Adong dorisido ragam akaparbue lapatan na dinamarminggo at finihita di lohot di pitu ni bagas tabi naradido hita maddo marparbuehon hatutubo nito hatay. Alay na patuluhon lingkarani lapatan na mangukap rohami. Ali Tuhan, hubuk ka marohakku, bagas nami, rohanami, todinami, gabi bongo tammu, inganan haso sorangmu, di tonga-tonga ni ngulu nami. Hurian itu hatta na paduahon marhite-hite natal tanah perjuluon. Dina sorang tu hatta Tuhan Yesus tu pertibion. Gabe ibana ma tonggak sejarah na baru disadok pertibion. Dang Kaisar B. Dang si Kerenius B. Alai Kristus nama. Arah ni perdalanan ni sejarah di sadok pertibion. Di baini molo tubuh tu hatta Yesus dimulanai. Napa ingot to panggonggomi doi doho Syria madok sotung di perdabataho dirim. Supaya engkau jangan mendewakan dirimu sendiri. Tetapi sembahlah Tuhan yang benar, satu-satunya Allah juru selamat dunia. Hita pe nang di pesta Natalon di jode batado hita mga bolokon nasa roha diri na mapartuhato diri sa diri. Mapartuhaton gogo di diri sendiri. Alay morot may gabi martuhaton Kristus sa sadibana rodi saliling ni liling na. Hamunak kadamang doho dainang. Nang pero tuhata Jesus tu pertibio paluaho zolma siya dosana. Alaidang gabe pitor di pautsat zolmai tu sa denganan nasuhi. Asaunang gabe domuy bana tu sa dok pertibion. Alay debatado nasaor tu zolmai, manopo zolmai. Mamaksuhi ngulu ni zolmai, makilala ni hilala ni zolmai, di bagasang nguluna si ganupari. Hado didokon Martin Luther, simul Justus et peccator. Kita ini adalah orang-orang yang secara simultan, orang-orang berdosa tetapi diselamatkan. Tetapi Tuhan tidak mengangkat kita langsung ke sorga. Sebaliknya Tuhan menyelamatkan kita di dunia ini agar wajah surgawi terpancarkan di dunia ini melalui wajah kita masing-masing, melalui perangai kita masing-masing. Oleh karena itulah Luther memberikan sebuah istilah yang sangat sederhana. Sebetulnya orang percaya di dunia ini adalah wajah-wajah surgawi yang sedang check-in di tengah-tengah dunia ini. Dan pada saat dia check-in di dunia ini, maka dia memancarkan wajah Kristus, dia memancarkan cahaya Kristus,
dan dia memancarkan sinar terang Kristus melalui hidup kita masing-masing. Tujuannya agar manusia itu lebih bermutu, manusia itu lebih bertindak manusiawi, dan semua kita dimanusiakan secara lebih wajar. Imalas nirohatta di pesta Natalon, babua jolma akan ang pinalua do hita saluhuna. Jadi songo dia hita maka ngoluho doho patuduhon babua nang malua do hita, dan mungkin marsa akan ang pinalua. Zolma akan ang malua sen para hatobanan pasti marulopolo maredede manortori laho makalacon asin rohan debata. Dibaheni deu maka arsak siak kita. Mulalong kahol sota di kota Putuhatai may alay di pautsak gabego las niroha dohot ulup-ulup. Akan hurang sehat, akan mata do inata, tu sehat na hamu saluna, marulup-ulup to dita. Dalam mulak kita na sebagai joron, sotung talawa sibuli saotik penian, manggotihon inganan las nirohai gabeju rohata. Sudah berusaha opung, amang do inang, anak do parumayan do pahopu, mabasilas niroha di natalon, saha rudi salilingi lelengga. Jala suksuk mayan no jalota marhite-hite parpadanan nabadia. Marhite-hite ulaun nabadia. Pabuan ang tutu-situtu tajalo haluaun nasiat tuhatay. Ipe tajalo madibagas alas ni roha. Ay mulo tajalo ulaun nabadia dibagas sa roha mauliate gabi pasu-pasu may. Alay mulo tajalo ulaun nabadia dibagasan ehe ni roha gabi bura dui tuak kana majalo. Dan khusus nanti kepada anak-anak muda, kalau nanti kita sudah menerima perjamuan di depan, terimalah dengan doa dengan sepenuh hati dan langsung dimakan untuk rotinya dan langsung diminum untuk anggurnya. Tidak perlu lama-lama seperti didoakan lagi, seolah ditabas-tabas lagi dan lain-lain. Semua nanti itu sudah didoakan bersama-sama. Jala tong manon ripita makesta masker tabi di nama jaloroti tabuka sa tokin dungi tutup nama jaloroti pe tabuka sa tokin dungi pitor ditutup. Asanggiat nanggo sahalak penyar ruas tarau mangun unang poladong be nahona varian Omikronon. Salam sehat, salam Natal, Tuhan tama mamasu-masu. Martang yang maita. Puji-pujian mauliate marohanami dihoali Tuhan. Natoktong berzu sumariho mamakulingi hai mabuhali hami marhiti-hiti hatam na badiyai. Nunga nileho ko sada barita nauli go las niroha suksuk las niroha nami pabuah horu haluau di sadok pertibion. Danggang gurohanami mengalului haluau na asing, debata na asing, Tuhan na asing, ala Kristusido haluaon. Na tutu-situtu, na mamulin na manoktong rodi saliling nililing na. Zalay malas nirohanami Tuhan, gabi si dapat haluaw kami, hami na punaho si buwak kaluaw ni, jalaho na punahami si jalo haluaw ni. Na yung patuduhonon nami matuhan go nilas nirohanami, marhite-hite haluaw ni, marhite-hite pabanan nami, holong nirohan nami, ture ni pakatayon nami, doho suksuk ni akatangiang nami, nang denggan ni parsauran nami, dito nga ni keluarga, di huria,
nang di masyarakat. Lumubi tu akasudu na poso nang penang somal hubigi hami barita taringot tu sensus penduduk. Barita taringot tu panggonggomi si Kirenius di Syria. Sepintas sahiran na barita biasa doyali Tuhan. Alay molohu pabagas sami sa sitong nga di sido unok ni haluaw ni. Dinatubuho di sada sejarah partikian tertentu. Di sada pemerintahan na sangat otoriter. Naing manidos zolma di Portibion. Alay sorang doho di siyali Tuhan Yesus. Aladang marsobu-sobuho. Diragam ni huwaso na manidos hazol mau di tonga-tonga ni Portibion. Jala mulai patorang taringot tu sensus penduduki. Namasa di Roma. Dungi borhak na sida mulak tubona ni pinasa nabi. Nakok tu Judea. Dungi tu Bethlehem. Tuhutan ni si Daud. Patorakon sejarah na tutusi tutudo. Bibeli itu hami sonari. Pabuan naso angan-angan haluaw ni. Naso fiksi haluaw ni. Alay barita na sitong, barita na tutusi tutu, barita na masa diakatik na parzului. Jala hanguluhonon nami may nang ditiki sinuain. Di bahani hukap pami marohanami gabinganan hasosorangmu, ali Tuhan. Anggiat unang magopo, perningotat di hatu tubuhmu di hami ganup marsada-sada. Sapalanang roh hami tubagas zoromon. Zalamar minggu hami marhiti live streaming di tonga-tonga ni bagas nami bi. Hukap pami matuhar rohanami gabinganan hasosorangmu. Dang songon zolma na di Bethlehemi dimulanay. Na sudi masordak pitu ni rohanabi. Alayang gosonari sebalik nga ikosudi hami Tuhan mabuka sordak pitu ni rohanami. Asa sudi rohanami iga beinganan hasosorangmu. Sudi rohanami bagai beinganan sumodang rohadoh pikiran nami. Jalai makirdop-kirdop ma. Sinodang nibohi ni Kristusi. Manodangi hami madalani sadok pardalanan ni ngulu nami. Mauliate madihuali Tuhan, nungagok be ari hanguluan nang dihami, songon si Maria, naung gabi-gabi ani, ditubuhon anak buah bazu, diborhos di piakot tubaga sa panggagatan. Jala rohanami matuhan palungani saunari, nang pensongo palakka, ni pinahan lea dimulanay. Alay mulo huzakko kami, Kristus di rohanami, tunga palaima inganan na sumurong, na marga, na sumitong di ngulo nami. Alay di bata Jehovah, pasuksuk manang las ni rohanami anot tagan huzalohami parpadanan na badiyay. Pabuan ang tutu zolman ang pinalua hami. Jala sormit tonon nami ma. Zolman ang pinalua do hami. Marhiti-hiti kapakatayon nami na mamasu-masu. Marhiti-hiti akapangalahon nami na paguklas ni roha di akadongan. Doho marhiti-hiti nasa pabanan nami. Nabuhi manabailas ni roha dito nga tonga ni keluarga. Molo tunga dong ruas ni huriam na marsita onon di bagasan arsak
lili tema bugang ni rohanai sara marulup-ulup to di pesta Natalon tau pusi-pusi di guarmo jalalas ni roha di sadok ruas ni Kuriam marhite-hite Yesus Kristus nang tubui husobahok kami matangyang ngami. Amin. Mared mahita hut pasahat tepeliata sahaligus jalan na di jabu doh dia kainganan lebih live streaming marhite curious manang barcode nadong di layar kaca tipita masing-masing. Mared mahita.
rohata masuk mahita tu acara ulaon nabadia tapasada marohata ganup marsada-sada marede mahita nomor 152. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramuti ate-ate muna do roha muna, marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai, martangi yang mahita. Ali Tuhan debata para si rohan na sumurung, amanami na di banua gijang, asi roham topot mahami na pungudison, adorang hupangak kamian non perpadanan na badiai, lehom mator di perbadia tugano pami, asa ditubuhon hapor siaon na mangulu di hami, asa positutu rohanami di anakmu Yesus Kristus nang makokop pami, pargugui mahami masuadaho diri nami, asa tarihutok kami Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon hapor siaon na mangului. Saitai ti rohanami asalam malungok kami tu banua gijang. Asa say masihol hami pai maimahon haroro ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hita kana pinarhamaol ni debata, ita sakap donwaing mangaton perpadanan na badiai. Di bahen ita tibang mazumulo manang natau hita marulaw na badia. Asa unang honauhum manang isepesian hitaon. Ay holan na du roha. Jalan na manol soli rohana ala ni pabainan na soture. Jalan na manopoti dosana. Huhut persea di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tahu mangaton perpadanan na badiai. Alayak ka na dohop marulaw na badia unang bedioloy sibulis, unang bedidak dati mardosa, tung padaw hamu marohamu na siya ni, tung gotapok kamu mahosom doho lati ni rohai. Alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus nang mate, jalan nang mula mangulu humokop pamu, asa tahu hamu mangaton perpadanan na badiai. Di baheni tatak kasih majolo rohat tabi, jala lusi hamu ma suku-suku non, jong-jong mahita salu. 。 . 。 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 Tua. 。 . 。 . 。 . 。 . 。
perjulu di perhatutu rohamdo halak perdosa hosian hatutubum dot alani pangalau sim di patik ni debata molo di perhatutu roham dokma olo paduahon namarsa doroham ala dosami jala dipangi doroham neng meluahon waeng siad dosam molo songoni roham dokma olo patuluhon di perhatutu roham donang roh Tuhan Yesus Kristus tanoon panguluho perdosa ibana nang mate doh mulak mangulu humokopo mamorsan jalamane sadusam molo songoni di perhatutu roham dokma olo paupaton olo doho manggotapos sir roham lateni roha dohot hosam ni roha akub ni olo doho mardengga do talak na mangarsahi ho jalana olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesau ni debata sudi dosam molo songoni roham dokma olo atong tapauduk bima rohata jalata topo timasudi dosata ihutuk kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi ali Tuhan debata amanami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami halak perdosa gudang dohami ai zot hulau si hami patikmu tamado hona uhummu hami nuaeng do sugut molo baloconommu tuhami na hobbar tu babainan nami alayala ni gudang niasi doh holong ni roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilehommu humokopami alani ubain nahum hami mangido tuho asima roham dihami sai jalo mahami sai sesama sudidu sanami jalalehot tod di perbedia tuhami asa margugu hami mangalo nasa dosa doh mangulahon na hobbar tulomo ni roham saliling di tano oddo pe hami amin atong hamwak kanamono po ti dosa muna jalana mauas diasi ni rohani debata say sahat matuhamu nahina porsyamuna mangasahon hata ni Tuhan Yesus mahudok tuhamu posma rohamuna nunga sesa saluhut dosamuna marhite-hite goar ni debata ama anak dohot todi perbedia alia manami na di banua gijang say pinarbedia maguarmu say Roma harajaumu say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang leho matuhami sedarion hanguluan siapa hari se sama dosa nami songo panasanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami togihot tu panguzunan palua mahami siya pangago ay hodo na puna harajaon dot haguguon rodi hasangapon saliling ni liling na amen hudul mahita maredde mahita
Lian itu hata nuaing tangihok kamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan na badiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu berminai ju terjehei bana di dok mama uliate dungi di ponggoli mai di perleho matuak kasesianna huhut maridok jalo hamuma jala pangamma dagik kudui nani lehot tuhamatayan humokop pamu baen hamuma songoni bahen parningotamuna diahu. Jala dung sunna sida mangan dibuat mang panginumani dok mama liate dungi di dok ma tuna sida jalo hamuma sude hamu manginum siani. Ia panginumanon pada nai baru marhite-hite mudarhu naniu sehon humokopamu bahen hasesaan ni dosa sai baik kamu masongoni bahen parningotamuna diahu. Tong nuaing pe nungarade besaluhutna Roma hamu ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata Roma hamuna salutna.
Huriani tuhata, las marohata marulupulup makasagaton parpadanan abadiai, nuaing zongjong mahita, tapuji matuhata, maredde mahita. Puji matuhat debata ale todikku, jalan nasa rohakku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji matuhat debata ale todikku, jala unang tung halupahod denggan nibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, jala ibana pamalum akka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehot tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala perdenggan basa do Tuhan debata, laba terimas jala para si roha gudang, dang dibait tuhita nahobar tu dosata. Jaladang di balocot tuhitan na hobar tuha jahatotta. Songon asini rohani ama-ama tuha kanakon na do. Asini rohani tuha debata di akan makabiari ibana. Nung ngatakas di patuduhot debata holong ni rohanai tuhita. Dinamate Kristus humokopita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing siar rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangakku dohot rohakku dohot nasa pabahenakku do Tuhan debata olak nion rodi saliling ni lilingna. Ali debata amanami na di benua gijang. Hodo harorowan ni saluhut sileon-leon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabewap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hu perhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harazaw mo dito nga tongan ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tuhan debata nama noktong na sumarmula na sumarpatsohotan. Kupuji hami maho ala nunga sau suditahim na sinakakmu. Adorang so uzak dupe hasya nganon. Dang tarabat sibulis sakakmu. Dang sudat tahim na badiay di bahid dosa nami. Alil ni holong ni roham na balga na suhaduduani. Di bahini mauliati marohanami tuho. Ala nang sau sakakmu. Ima parsurum di anakmu gabe si palua. Jala si pangulu di hami. Asa malua hami siar dosa. Hamatean dohot uhum. Jala masohot tami mangulahot dosai. Asi maroham di hami tugi om mahami tu anakmu. Saibay mahami gabe siluam tibana. Asa upani halujaon na hami. Ala natinaon na neberniti dohot hangaluton humokop pami. Asa ibana napuna hami. Jala hami napuna ibana. Say sungguli mahuriam sadarion. Asa diingot habal gomu dohot haroron ni anakmu gabe zolma. Laho panguluho pardosa. Say sungguli maka parhalaro ni huriam. Mamaritaho barita nauli tu saluhut halak. Nang patar hasangapomu. Jala nang zupang dame dohot hasonangan. Sailehom mapitu naukap tu halak si piliwigu dohot parokamo na asing. Asaro na sida mangoloy Tuhan nami Yesus Kristus. Rajay masaluhut raja dohot akasuruan na. Asa diboto nang dilehoko do raja. Jala Tuhan na sumurung rodi saliling nililing na. Sa ilehok gugo tu akan na dibaga sa pangujunan. Apo uliak ka na marsak palua na targugot. Tatap jalaw dingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmo. Sa idongani jala pasu-pasu mahami sudi. Akan na magurang rodi dakdanak. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di banua tongon, songon na di banua gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songop panasa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tu gihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaor homma damena tutodim. Urian itu hata sedihami pangula perdita parhalado situa HKBP Rawamangun
pelayan musik IT doho sudina terlibat jaka kepanitiaan. Sian nasa roha holong pasahat tu sudiha makamanami nanami nang na live streaming pe. Selamat hari Natal madihita saluhna. Tuhan memberkati. Shalom.